during this visit. 永遠に最後ではなくて、今回の訪問で最後のスピーチとなると思います。We have a kind of tradition in my country, Bangladesh. We do not say anything as the last one, because sometimes that may mean that the end of the life. 私の国バングラデシュでは最後という言葉を使いません。最後というのはあまりいい意味ではないということに使いますので。So we say last for this time. なので今回は今日最後という形にしたいと思います。Anyway, that is a very sort of black humor, as they say. これはちょっとブラックヒューマーですみません。So, well, I have spent 3 long days, which has been a little tough on me because of the 14-hour time difference with New York. 今回ですね、ニューヨークと14時間の時差もあるという関係から、この3日間、少し忙しく過ごしました。I think I go back from Sabah city with lots of good memories, positive memories, energizing memories, encouraging memories. All these things are deeply inside me. 私はここでのサバイシティでの、熱意のある思い出、すごく前向きであり、非常に思い出深い、その思い出とともに、明日ニューヨークの方に戻ることになります。I believe that the initiative of the Mayor Makino, for the Women's Museum is a wonderful initiative. 牧野市長の女性資料館に対する考え方、これは非常に素晴らしいものだと思っております。So the other day at his dinner, well, maybe yesterday. Wow, time goes like this. So yesterday we were discussing about this possible structure and activities of the museum. 昨日もですね、夕食の時に牧野市長とその女性資料館がどうあるべきかといういろんな詳しいことまで一緒に話すことができました。And I said, Mayor Makino, you have a very simple job. You have to do only 3 letters, AAE. これはすごくシンプルなことです。私から送る言葉としては AAE という言葉を送りたいと思います。So he was surprised. What does this mean? それで牧野市長はどういう意味だろうということをすごく驚きました。So I said, we should have a virtual museum in a small place that we have been sort of kindly offered by the Fukui Optical Association, and I see Mr. Takeuchi is here. It is deeply appreciated. But in that space, we cannot put in a museum, traditional museum, where people put things and we see. It should be, I believe, what I call a virtual museum, a kind of online museum, where people can access information, access videos, access other materials for connecting with each other, for learning about things, for building advocacy efforts. So I say that 3 things that the museum should start with is 1, A is awareness, generating awareness. 2nd, A is advocacy. And 3rd, E is exchange of information. その AAE はですね、まず最初のアウェアネス、認識、次のアドボカシー、これは協力、それに関してのエクスチェンジ、交換、
これをもとにしていただきたいと思います。本日、環境空間の竹内会長もお見えになっておりますけれども、その環境空間の協力のもと、この9階で行われる女性資料館は、何も古くからある資料館という概念にとらわれずに、新しい現在のテクノロジーを使ったインターネットを使用した映像、またはそれぞれの人たちがネットを通じてアクセスできるような、バーチャルな美術館という形での、をはじめまず大きなことからよりも小さなことから始めていけるということは私は確信を持っております。And I believe that that is something Mayor Makino mentioned in his remarks now about exchange of information. But I believe exchange of information should have a purpose, should have an objective. Objective is to raise awareness in people of Japan, people of Sabai City, neighboring cities, what needs to be known, what is Goal 5, what is Beijing Program Platform for Action, what is 1325. All this information should be presented in a simple way for the common people to understand. All these things are prepared in the UN language, which is very difficult to understand. Sometimes doesn't mean much, but we have to bring out the real essence of these landmark decisions. この女性資料館では、情報の交換、エクスチェンジというものが非常に重要になってまいります。そこではやはりそこに必要なのはアウェアネス、認識を高める、認知度を高める、先ほどいろんな北京宣言であったりとか、安保理決議1325、このような国連が定めているいろんなものがありますけれども、時として国連は非常に難しい言葉を使います。それが、皆さん一般の方にでも分かるような形での分かりやすい情報発信をそこでしていただきたいと思っております。So I believe that we should work with that objective. This is not a big objective. We need to have some technology available to us. Computers, big screens where people can say videos. I must say that throughout the world, there is enormous amount of information on what is the role of women, what contribution they are making, what challenges they have, how the UN system is working for them, and also NGOs and civil society organizations. 世の中には非常に多くの情報があふれております。もちろん国連での情報、女性に対する情報も含めていろんな情報があります。その中で何が必要かというのを精査しながら分かりやすくまとめていってもらいたいと思っています。I think a simple thing is to get this and do not approach UN system for one issue or the other. For women, every entity of the UN is involved. There are many success stories, many challenging stories for women with every department. So we should try to sort of put that this museum can be the depository of information about women, empowerment and equality. すべての国連の機関で、ほとんどの機関が女性に関していることをやっておりますので、どこの機関かっていうのをこだわらずに、私もそれの情報発信、情報の提供に対しては、ぜひとも協力させていただきたいと思いますので、こだわりなくいろいろな情報を集めていってもらいたいと思っています。I think for the museum, Mr. Mayor, if I may say, you should put a little committee together, task force, not committee, task force, to put together a blueprint for what needs to be done about the museum. Don't be afraid of the fact that you do not have money, because that is the biggest obstacle. Mindset gets changed. I do not have money. UN does not do or give excuses for not doing many things because they don't have money.
女性資料館を始めるには、そこの、行うチーム、タスクフォースチームをまず組んでいただき、その方たちのアイデアによって小さいことから始めることは可能だと思います。決して、それには大きな予算がかからないと思いますので、国連も決して予算がないから何もできないということは言うことはできません。予算がないから何ができないということを理由に、始められないということはないと思っております。Human determination, human energy, human enthusiasm can get many things done with a little money. 人間の持つ熱意、それとやるという努力、これをもってすれば小さいことからでも始められると信じております。When I was Under Secretary General of the UN, my policy or slogan was do more with less. 私が事務次長だった頃、私のモットーとしまして、まずは小さなことから始める、これが私の方針でした。Because I believe in human determination. Many people throughout the world I have seen, they are the best example of human being, though they come from families which is lowest bottom of poverty. 私はいろんな偉大な方をこれまで見てきました。でも多くの偉大な方というのは生まれながらに裕福だった方というのは少ないです。多くの方が生まれた時、幼少期には貧しい生活をしていた方々が多いです。And I believe you have seen, in this room even I see leadership of this city sitting with you. And I believe that they are all able to help you in their best way. So that is what you should reach out to them to tell them that this is for your city, let's work together for this. 牧野市長はこの場にいる皆様、これは牧野市長にとって財産だと思っております。皆さん、ここにお集まりの方たちは鯖江市でのリーダーとなっている方たちです。このような方がここに集まって、牧野市長のもと、一つのことを絶対に必ず成し遂げられると私は信じております。You can also set up a little fund to collect money. Anybody can give. This is a pride of the city. So for that, I will give 500 yen. That's good enough for me. That will show that you want this museum to happen. まずですね、始めることが大切であり、始めれば必ずそれに共鳴を受ける方がいます。例えば、始めたことで500円からの寄付をする方も出てくると思います。So let me say that I am available to you, Mr. Mayor, and to leadership of the city for anything I can do. Promote the museum, promote what Savai has been doing for SDGs. I was very encouraged to see the attendance in the SDGs forum this afternoon. And I am very impressed by your young people, younger generation, young boys and girls, wonderful. And I believe that they will grow up as real equal citizens of the country and this part of the world. So that is a very positive impression that I am taking with me. この地でですね、鯖江市で、特に若い方が、いろんな社会的な問題に関心が高い、この若い人たちがいるこの市というのは素晴らしいと思います。牧野市長は、私はいつでも牧野市長と一緒にいろんな問題に取り組み、いろんなアイデアを含め、鯖江市で起こっていることを、またはこの活動を、私自身も世界に広げていきたいと思っております。I have discussed with Mr. Mayor about the time frame. We hope that he is with us in June this year and next year in New York to tell us about what has happened and what is expected to happen.
来年の6月にはまた、国連のニューヨーク本部では SDGs の推進会議を行います。その場に牧野市長の、鯖江市での進捗状況を聞くことを楽しみにしております。And I hope that we will be able to organize one special media event for you to tell what is on your drawing board, how you want to move ahead with the museum. その時にですね、私の方で国連のメディアを通じて鯖江市での活動も紹介していきたいというところまで考えております。Month of October 2020 is the 20th anniversary of Security Council Resolution 1325. 2000年の12月に先ほど申しました国連の安保理決議1325が採択されました。And that is a very important anniversary. The UN system will observe it in a big way. So I believe that on that occasion, I know that maybe in 10 months' time, the museum will not be even partially ready. So we have to tell them that this is our solemn commitment of Sabah City, which has been designated as SDG's Future City, to setting up of the museum by the end of the year. So that will be a big attention catcher for you and your city for the museum. 来年は、国連安保理決議1325が採択されてから20周年の年ですので、非常に、記念すべき年です。その年に女性の資料館を、来年中に設立ができなくても、それを正式に国連の場で発表する、そのことをするだけでも価値が非常に高いと思っています。Mr. Mayor, I see in your face seriousness. I want you to smile. Because this is a big thing. Don't be afraid of the challenge. You will have the whole international community with you, supporting you. 今、牧野市長はすごく真剣な顔でおられますけれども、これはすごく素晴らしいことです。必ず成功すると私も全面的に協力しますので、どうかスマイルで笑ってください。You know, we have 17 Sustainable Development Goals, 17 SDGs. Do you know how many targets they have? 169 targets. Target means how do I achieve successful implementation of the goals. SDGs は17の目標がありますけれども、そこの中には160のターゲットが設定されております。Okay? Sometimes Mr. Kanamori puzzles me because sometimes he talks longer in Japanese than in English, and sometimes he summarizes English too quickly in Japanese. 日本語でこの違いでまとめるところが短くなってしまいます。Well, maybe you summarize myself. But anyway, so 17 goals, 169 targets. For you, Mr. Mayor, and for all of you in Sabah City, you have one goal, one target, Women's Museum. So this is your slogan. One goal, goal 5, one target, Women's Museum. That is our immediate task. Thank you and omedetou. 国連には先ほど言った17の目標と160のターゲットがありますけれども、サバイシティには1つの目標と1つのターゲットがあります。それが、1つが、目標5を達成するための女性資料館、これがターゲット1つだと思っています。Thank you.